sembarangan. Tahukah kamu jika bersin dan batuk yang keluar dari jalan napas kita bisa mengeluarkan partikel-partikel virus dan bakteri yang dapat menularkan penyakit ke seluruh lingkungan sekitar kita. Maka dari itu batuk ada etikanya. Yang pertama, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung kita. Yang kedua, gunakan tangan lengan dalam kita. Yang ketiga, jika batuk tidak kunjung sembuh, gunakan masker. Jadi, sekarang sudah tahu ya, jika batuk ada etikanya.